Guys, ay aalis ang kanyang mama, guys. Titingnan natin, guys, kung iiyak yung anak ko, guys. Tara na. Ayan yung mama niya, guys. At ito si Dwayne. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Amo Baby. Bye-bye, Amo Baby. Bye-bye. Kamakan ng kain yan. Kamakan. Oo, kamakan. Mawin, kalayo. Ripuso niyo. Tigaulan na diyo. Na, diyo no, gahi. Kamakan chicken. Biyaan ko, mama. Biyaan ko, mama. Ay, biyaan. Sir, amin ako pispas ako bag king. Okay, Violet. Pismas ako nasa shoulder bag. Ba.